Steve Thibodeau nous fait découvrir des affaires. Pour ceux qui me connaissent depuis que j'ai commencé mes chroniques au Canal 9, ils savent que je transporte tous mes cossins puis mes petits joujoux dans un suitcase. C'est Monique qui m'a trouvé ça au village du Petit Prix. C'est aussi là-dedans que je transporte ma poudre de perlin-pimpin. Ça, c'est un crayon folie qu'on appelle. Il mène du train quand tu pèses sur le trigger. Pis c'est pas mal tout ce qu'il sait faire à part avoir l'ailette. Sans parler du petit dauphin taquin sur le top. C'est nice. Ça, c'est un kazoun. Ça a l'air d'une puck de hockey ou bedon d'une rondelle pour jouer au Mississippi. Ben, crée-moi pas, il mène du train, lui, avec. Dire que je payais pour faire ça. Peux-tu craindre? Mon préféré, c'est la boule giggle. Ça rebondit pas liable, mais quand t'as tâte assez fort... Des heures de plaisir. Si je suis plus capable. Steve Thibodeau nous fait découvrir des affaires.